cuma mo bajontrang. Torang dari Stapangker cuma mo cari tamang. Torang di sini nyanda mo cari lawan. Jangan ada yang pulang sebelum ada yang tumbang. Mar jo torang baparti pagi karena malam ini. For Abang Nox. Huhui. Haha. Torang stap perempatan. Didikan Abang Nox. Torang stap perempatan. Jumpa lagi dengan torang, Stap Angker yang dari Sukamaju. Torang datang dengan Abang Nox. Datang di sini cuma mo bajontrang. Torang dari Stap Angker cuma mo cari tamang. Torang di sini nyanda mo cari lawan. Jangan ada yang pulang sebelum ada yang tumbang. Mar jo torang baparti pagi karena malam ini. For Abang Nox. Huhui. Haha. Torang stap perempatan. Didikan Abang Nox. Torang stap perempatan. Jumpa lagi dengan torang, Stap Angker yang dari Sukamaju. Torang datang dengan Abang Nox. Datang di sini cuma mo bajontrang. Torang dari Stap Angker cuma mo cari tamang. Torang di sini nyanda mo cari lawan. Jangan ada yang pulang sebelum ada yang tumbang. Mar jo torang baparti pagi karena malam ini. For Abang Nox. Huhui. Haha. Torang stap perempatan. Didikan Abang Nox. Torang stap perempatan.